Amore, stai vicino qua alla mamma. È buona questa! È buona! La manica devi tenere! Prendile la manica! Perin Alice, judo Vittorio Veneto.